nanglitum labangso a video kilang mate labangso alam arjan long ke thek long amunit phanang tum kopisi ma thaji lapen arta kwan lo nang tum chinima lapen internet lo penang viral lo labasong puthak lapen penang atum kipuge arta dopik lo adhek tum kipuge ningkan pharu pribak dolo ningkan pharu thombak dolo lason si pachthang pen penang tum labangso a video penang tum ali chen lo ke upload lapen re-upload lapen kaprek ke pa viral pita pen alang litum labangso a video pen ali chen lo tangte labangso muni amen copy lo lapen kona sor lo lapen arta ko an lo non dolang ma be labangso video nili nang than pong tum video bang lang ikha labangso a video long tum ke thek long labangso amun penang sar lo lapen pamuning than so munit tum pisi pache thang lo lapen pini ani pisi dobom lang putate lake copy lo pute sukunsi butsu pu Japanese atum lake isi mummification mate renga ak tam isi mummification choche junji pen la pudover la si sukunsi butsu pu ki pudam sukunsi butsu Japanese along mong atum penang famous lapen buddhist among tum ke claim latum isi a discipline do isi ka practice mate isi anam kardomin isi do lake sukunsi butsu pu latum penang renga ak tam ki do thing la son do thek lapansi sukunsi butsu pu tangte la sor burata sukunsi butsu dong eklema isi mummification a process tangte alang ke Japan pema kali alang ke Thailand pen hatak pulo alang arta ke 499 athake 399 lapen alang ke kaprek ke clemency arta che paong mate no anda thithidat posipu sita alam ko ana hok loi tum chathanam sina alang ni men lake Luang A Tam Ka pu lapen arta lake pharuis re nerkep anlo labangso video koson si ke viral de lopade alang 2022 January hut ke so de hut se ka chelang bom hosi labangso video post pilo ana mardom bitha lason tha nili phuge so det sita hola son muni tum ali chnc la so video kaprek a description mate atomo tok si penang viral lo pen viral da viral piglo asu la so video ke post tiktok long ke post pen alang views kon 262 million views dong lo muni tum mathala song so video viral pigi kaprek a demo pen made description details caption ki pi pen to upload pote me pigi pubang thasi kaprek thang tapila sita alang li asu bang aning thi haklo hurt. She said, "People took the video from my account without my permission. He is very respected in Thailand." munit atum asu account pen video upload se hok he lapen kaprek beta tami simar tap lo lapen pet he dang thang klub lo sita hok petalam ke dak lang nam sina labangso Kesarnei munit men lake Luang A Tam Ka amang thek lake August 12 1913 hosi mang thek lapen arta lake 109 mate pharistra sir cap anlo alangli labangso a video ke post a hursi ke viral pon lapen 109 mate alangli arta ke chok inkan pharistra sir cap hosi alangli ka chabai lake January 2022 ahut